Hrơi anai, mơnit anai, Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ, kơ tơlơi yơh lĕ, kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam, kiăng mơđung ba hyu tar ƀar lŏn ala, kiăng thâo klă ƀuh pơñen ƀăng tơlơi hơdip. Yua anŭn mơ̆n wă, mơi ƀuh ră anai lĕ tơlơi dleh dlan yơh, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah bă mơ̆ng tơlơi răm plư, lĕ bă mơ̆ng tơlơi rŭng răng, lĕ bă mơ̆ng tơlơi dleh dlan, mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn mơ̆n wă, yua hiư̆m ƀơi ta pơmĭn mơ̆, kơ tơlơi truh kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m či ƀơi ñu truh. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh, ƀôdah ta ƀu thâo pơñen ôh, abih bang bruă tơlơi anŭn rŭng nanao kơ ta grăp hrơi mông. Yua hơget tơlơi hơdip kơ ta lŏn ala anai, ta hơdip mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Ta hơdip mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, ta hơdip mơ̆ng hyu, đăm pua lua pơnah kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ta ƀu djơ̆ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ tŭ Yuan ôh. Anŭn anai hlâo mơi kơčưm ruai anai, blung hlâo ayŏng adơi plơi pla ah, kơ mơi mơđung anai lĕ abih bang ƀu djơ̆ mơi pơgŏ pô anai, ƀôdah pơčŭt pô adih, ƀôdah hil pô anai, ƀuah pô anŭn ôh. Yua dah abih bang bruă ta hơdip mơsĕ. Anŭn tơlơi hơdip Yuan lĕ lu ñu mưč mač ayŏng adơi plơi pla ta Đêga ta pô. Hiư̆m ñu mưč, ñu lĕ mấy cái thằng tộc nó ñu lĕ không biết tiếng Việt, tiếng phổ thông không biết ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua djơ̆ yơh kơ tơlơi ñu mưč, ñu mưč kơ ta hiư̆m ƀơi lĕ. Ih ƀuh mơ̆ ta djơ̆ mơ̆ ta mơnuih Yuan, ta ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Ta mơnuih Đê, mơnuih Jrai, mơnuih Kơho, tiếng djăp pô ană ƀôn sang ta, ta ƀu djơ̆ ñu ôh. Yua anŭn ih thâo mơ̆ kơ tơlơi hơdip Yuan, ñu plŭt mơ̆ kiăng amĭ ñu, ñu thâo mơ̆ hiăp Jrai mơ̆. Ñu plŭt hrăm amĭ ñu ƀuh hmâo hrăm tơlơi Yuan dơ̆ng tah, ñu hiăp tơlơi Yuan, ñu thâo tơlơi Yuan laih. Yua ñu pơjeh Yuan. Pơ Jrai ta, Đê ta, Bahnar ta, Kơho ta, abih bang phung djuai ta hiư̆m pă. Ta plŭt tian amĭ ta lĕ. Ta prong, pă anih sa, anih dua, ta thâo hrăm hiăp Yuan. Yua anŭn tơlơi hiăp ta lĕ ñu ƀu djơ̆ hăng gŏ tơ Yuan ôh jing. Ƀu djơ̆. Yua tơlơi anŭn hơnai ñu mưč kơ ta lĕ arăng ƀuh kơ tơlơi abih bang bruă kơ ñu hơdră ñu mơ̆ng soh tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi phiăn, tơpul Yuan mơnuih. Ñu lĕ ñu thâo khăp kơ ta, ƀu djơ̆ ôh. Ta đôč thâo kiăng kơ ñu, ñu ƀu thâo kiăng kơ ta ôh. Ih lăng mơ̆ ñu dŏ hăng ta kiă kriê ta mơ̆ tơm pluh thŭn laih hơdip hăng ta, samơ̆ tơlơi Jrai ñu ƀu thâo ôh. Ƀing khua kiă kriê ñu ƀu yơh. Phú Trọng hlâo djai hĭ đôč. Dũng, ƀu yơh. Abih ƀing Yuan ñu ih ƀuh ñu thâo mơ̆ tơm khua kiă kriê. Ñu lĕ ta hăng ñu ayŏng adơi, ta hmâo mơ̆ ta ayŏng adơi hăng ñu, ta hmâo ôh. Yua tơlơi anai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ñu lợi dụng cơ hội anai ñu kiăng biă mă ñu tăm lĕ ñu ƀu brơi ôh ta. Kiăng thâo kơ tơlơi ta ñu kiăng djăp tăt hĭ abih. Kiăng hrăm tơlơi ñu sel đôč yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai lĕ lu tơlơi čruk ană čô ană biă ta hơnai lĕ čruk hĭ.